Wanakam Om Swastiastu, selamat sore sahabat Mohan Entertainment. Saat ini Mohan sedang berada di Tanir Malay, Sri Bala Tenda Yudabani Dewastanam, di mana kuil ini sudah mulai berada di Malaysia, Penang, pada tanggal 12 April tahun 1973. Kuil Tanir Malay, Sri Bala Tenda Yudabani Dewastanam sudah hadir untuk masyarakat Penang. Berarti kuil ini sudah cukup tua, dan hari ini Mohan ke sini dalam rangka untuk melihat acara Skanda Sasti Festival, di mana hari ini hari kedua Skanda Sasti Festival. Tidak hanya di Penang, tapi Skanda Sasti Festival juga berlangsung di Sri Supramaniam Negara Tertemple Medan Sumatera Utara, di mana puncak acara akan jatuh pada tanggal 7 November 2024. Oke, okay guys, nah, tepat di belakang Mohan ini adalah gudang atau tempat penyimpanan kereta kencana Radam, yang mana kereta kencana ini akan mengelilingi kota Malaysia pada bulan 2 Taipusam 2025. Oke, okay guys. Nah, di sini ada kuil Ganesha. Jadi sebelum kita menuju ke atas, kita boleh beribadah di bawah ini di kuil Ganesha. Nah, ini dia 513 anak tangga yang akan Mohan lalui untuk menuju ke puncak Tanir Malay untuk berjumpa dengan Dewa Muruga. Oke, guys, yang mana-mana di sini aja di Mohan Entertainment Channel. Dengan adanya kepercayaan akan menjadi satu. Dari tempat Mohan berdiri ini mungkin masih ada 413 anak tangga lagi. Di sini nampak enggak ya? Nah, kita akan menuju ke situ, guys. Oke, okay, guys. Nah, di sore yang berbahagia ini, Mohan nggak sendirian, guys. Mohan udah bersama Atma Mohan, El Raja Mohan. Hai, warna kempa. Gimana perjalanan hari ini menuju ke Tanir Malay Kuil? Oke. Okay. Oke. Okay. Oke, okay, guys, kita jalan lagi, guys. Ada torjan dan yang apa gunung kan. Nah. Buat sahabat Mohan Entertainment, jangan lupa juga ini ramai-ramai kunjungi Sri Supramaniam Negara Tertemple di tanggal 2, 3, 4, 5, 6 November 2024 dalam acara Skanda Sasti Festival. Di mana acara Skanda Sasti Festival ini puncaknya akan ada pada tanggal 7 November 2024. Oke, okay, guys. Nah, di depan Mohan ini Mohan melihat sebuah bangunan rumah tua tapi masih bertahan kokoh, dan ini bangunannya ini ada sejak tahun 1956, di mana bangunan ini adalah Dewan Arul Mamani Armugam Pilai, Arul Mani Armugam Pilai Mandebem. Nah, mungkin ini ada mandebem pertama sebelum dibangun mandebem yang di atas. Oke, okay, guys, mulai sesak-sesak, guys. Sedikit lagi sampai. Nanti Mohan akan kasih tahu ke sahabat Mohan Entertainment berapa menit Mohan dari bawah ke atas. Oke, okay, guys. Nah, buat umat sedharma juga boleh ramai-ramai kunjungin lagi-lagi di Sri Supramaniam Negara Tertemple Jalan Kejaksaan Nomor 6 Medan Sumatera Utara, karena di sana sedang ada acara Skanda Sasti Festival yang dimulai dari tanggal 2, 3, 4, 5, 6 November 2024 sampai dengan tanggal 7 November, di mana tanggal 7 adalah puncak acara yang akan dimulai dari pagi hari, dari jam 9 pagi ada homam, dan malam hari akan ada kejutan yang spesial. Nanti Mohan akan kasih tahu, pokoknya stay terus di Mohan Entertainment Channel. Sedikit lagi menuju puncak Tanir Malay. Jangan kemana-mana, tetap di sini saja Mohan Entertainment Channel. Guys, ada teman kita, guys. Wis, dia sedang minum.
guys, akhirnya dapat ditempuh dalam waktu 20 menit. Tadi Mohan start dari 18.03 dan tiba di sini adalah 18.23. Nah, jadi 20 menit Mohan berhasil naik ke atas dan sesaat lagi Mohan akan menuju ke kuilnya Dewa Muruga. Oke, guys. Guys, sudah sampai di Tanir Malih, saatnya Mohan beribadah. Jangan kemana-mana, di sini aja di Mohan Entertainment. Dan keren sekali, guys, lampunya sudah menyala. Oke, guys, kalau kemarin ketemu sama kembaran Sixel, hari ini juga masih bareng dia, guys. Kita sayang-sayang dia. Guys, tidur ya, guys. Kita sayang-sayang, guys. Tidur dia, sehat-sehat ya. Nanti saya kemari kita jumpa lagi ya. Sehat-sehat ya. Sehat-sehat ya. Gak tahu namanya siapa, tapi kita selagi menjadi manusia, sayangilah semua hewan, maka alam akan menyayangi. Percayalah, jangan pernah menyakiti seekor hewan, guys. Sayangi dia. Hai, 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 hai. Mengarungkan dia, guys. We'll be right back.
சிவ பகவானுக்கு சிறப்பாக நடைபெற்றது. அதைத் தொடர்ந்து உற்சவமூர்த்தி என்று சொல்லக்கூடிய முருகப் பெருமானுக்கு சிறப்பு பூஜையும், அதனைத் தொடர்ந்து நான்கு வேதங்களும் தேவாரமும் மற்றும் திருப்புகள் எல்லாம் பாடிருக்கின்றார்கள். அதனைத் தொடர்ந்து கந்தபுராணம் என்று சொல்லக்கூடிய கந்தபுராணம் படித்து, அதனைத் தொடர்ந்து நம்மளுடைய முருகப் பெருமான் ரதத்திலே தங்க ரதத்திலே ஆளே வளர் வைக்கின்றார்கள். வந்திருக்கின்ற பத்தக்கொடி மெய்யன்பர்களும் எல்லா விழாவிலே கலந்து கொண்டு எம்பெருமானாய முருகப் பெருமானுடைய மறைபுறமான அனுக்கீத மையத்துமாக எடுத்துக் கொள்ளப்படுகின்றார்கள். அர்ச்சனை செய்ய உள்ளவர்கள் உற்சவமூர்த்தி பூஜை சிறப்பு பூஜை முடிந்தவுடன் தங்ககதை வந்தவுடன் அர்ச்சனை செய்யப்படும். அதுவரை பெருமையாக இருந்து முருகப் பெருமானுடைய மறைபுறமான அனுக்கீத மையத்துமாக எடுத்துக்கொள்ளப்படுகின்றார்கள். எல்லோரும் மனதளவிலே ஓம் சரவண பவா, ஓம் சரவண பவா என்ற மந்திரத்தை ரொம்ப அற்புதமாக சொல்லி இந்த சஷ்டி விழாவை சிறப்பு சிறப்பாக நடத்துமாறு அன்புடன் கேட்டுக்கொள்கின்றோம். உங்களுடைய நன்மைக்காக சொல்றேன், உங்களுடைய புண்ணியத்துக்காக சொல்றேன்,
எங்களுக்கு புண்ணியமல்ல, நாங்கள் சாமியை தொட்டு பூஜை பண்ணுறோம், சாமி தீபாவளி பார்க்க. ஆனால் நீங்க அவ்வளவு விருதமாக இருந்து இந்த மலை ஏறி ரொம்ப கோவிலை வந்து பார்க்கணும்னு அவ்வளோ வந்து. அப்ப அந்த புண்ணியம்ல ஒரு சேரும் அவ்வளவு சிரமப்பட்டு மலையை பார்க்காம வெளியே பார்க்காம உங்களுடைய குடும்பத்தில் எல்லா சுமையை பார்த்து நீங்க கோவிலுக்கு நம்ம கண்டிப்பா போயே ஆகணும்னு ஆளா வந்துருக்கீங்க. பார்க்கறதுக்கு சந்தோஷமாக அதனால அந்த சந்தோஷத்துக்கு அமைதியாக இருந்து அந்த நான்கு பேரும் சமர்ப்பணம் செய்யப்பட்டு அந்த தேவாரங்களை பாடப்பட்டு கந்தபுரான் வாசிக்க போறாங்க. அதெல்லாம் ஒப்படி அந்த கந்தபுரான் நாள கேட்டாவே இனி விதவிதமான நோய்களுக்கு கந்தபுரானுக்கு அவ்வளவு வைக்கும். அதனால வந்திருக்கின்ற கர்த்தருடைய பெயர்கள் அமைதியாக இருந்து இந்த விழாவை சிறும் சிறப்பாக நடித்திருந்தார்கள். குணத்தில் சிறப்பு தீபாவளி முடிந்தவுடன் குருபுரமானுக்கு கஜத ரூபாய ராஜமான் தாண்ட விசந்த மானசாயா தேட்ட விசந்த உசஸ் ரூபாயாட்டு அந்த தங்க கலத்தில் வந்து கஜதம்னா வெளியும் நடத்தம் சொர்ணம்னா தங்கம் நடத்தம் அந்த கம்பீரமாக வர்றாங்க அவர்கள் வந்து எப்படி ராஜா மாதிரி வர்றாங்க. உலகத்துக்கே பணியேற்க ஈஸ்வரோட பையன் அழகாக வரும்போது நம்ம எப்படி இருக்கணும். அதனால நல்லா தொண்டு நல்லா பிரார்த்தனை பண்ணிக்கணும். அவங்க அரை மணி நேரத்துக்கு அமைதியாக பூஜையில பாருங்க அந்த வேதம் வந்து அந்த காதலை கேளுங்க. Thank you.
Tepat di belakang Mohan sudah ada sebuah kereta kencana yang akan mengelilingi kuil Tanirmali. Nah, ini kereta kencana ini spesial hadir selama 6 hari di acara Skandasasi Festival untuk mengelilingi kuil Tanirmali, dan ini kereta kencana milik Tanirmali Kuil Malaysia Pinang. Nah, gimana wujud sesempurna apa kereta kencananya? Sebentar lagi Mohan kasih tunjuk. Oke, guys. Aku tak
Demikianlah rangkaian acara Skanda Sesti Festival di hari kedua ini langsung dari Tanir Malay, Pinang, Malaysia. Nah, jangan kemana-mana, tetap setia di Mawar Entertainment karena tanggal 7 merupakan puncak acara Skanda Sesti Festival yang akan dilaksanakan di Sri Suplemanian Negara Tertimpo Medan, di mana Dewa Muruga untuk pertama kalinya akan mengelilingi area kuil. Jadi kalian wajib datang semua ke Sri Suplemanian Negara Tertimpo atau Seti Kuil Medan, Sumatera Utara, Indonesia. Di tanggal 7 November 2024 di sana ada acara Skanda Sesti Festival tahun 2024 di mana Dewa Muruga akan diarak mengelilingi kuil untuk pertama kalinya. Oke guys, jangan lupa tetap setia di Mohan Entertainment Channel dan terima kasih untuk yang sudah menonton video ini. Jangan lupa like, share, and see you guys. Guys, saya tutup dengan nama Santi. Nandri wanakam, Om Santi, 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 Santi. See you guys.